Omoseneta bw'ekaunti eyio Omosike Eric Okong'o Omogeni agenderere komochia Omogavana bw'ekaunti eyio Omosike Amos Kimumyaribo ase oboteneneri obobe bw'ekaunti ya Nyamira. Ase boigo anyare koba gakoenekia na goteba buna Ichiko ndiyo rigwanchera ebunge eyio ya Nyamira gotwara ebikaro ase ensemo eria emanyekanete buna bunge mashinani. Naboigo nigo aboririe gose nigo amochirie omogavana bw'ecounty eyio omosike Mosike Munyaribo ase ekerengererio kiaye giogoteba ng'a nabo agotugutera are ecounty eyio goetera ase okorika riuko gochia ase omorai bw'ense ya Kenya. Ase omosike okong'a omogeni amoboririe buna onye ecounty yamosinyirie nabo agosoka ere bweka atige baria bande baragendererie ecounty eyio ya Nyamira buna agotumanyia omoriki oito Fatigad Gesemba. Ira omosike Eric Okong'o omogeni, otebire, Egazeti notsi teiyo egwanchera ebikaro bia bunge mashinani ime y'ecounty ya Nyamira. Na nigo atebire, Egazeti notsi eyio yabegetwe omwaka bwe chirubu bibere na ikomi na isano nigo yare goika omoerio ase obochori bw'omwaka bwe chirubu bibere na ikomi na isano na ibere. Okoboria riboa inki gekoera okare gotoma aba MCA bande bakare goikaransa emete ime omanya gototebia ng'a egaseti notice nere yaruetwe 2015 gaki noba class one ekero ebunge yarenge 2013 to 2017 mboro chigaseti chionsi pi chiakwete riria 2017 yaigete yaani nonya ne ekiya okagera gavana takomanya gaki eh? Onkobori ng'a chibesa buna mwaroche igoro Nakong'ete, ndendete ebesa yane tesukigwe korwa Nyamira. Chibesa chikabekwa oo chi'abaremi buna chiarenge oo last time, 161 million, chiche chiegwe abaremi. Nkoboria nyaribo ng'a ng'ai ebinto ebi bire, bateba ng'a oyio nomorero ogwokia. Nkobaboria chibesa chiane chire nomorero ogwokia oyio? Nonya nigo omochirie ebirengererio bi'omogavana bw'ekaunti ya Nyamira, omosike Amos Nyaribo, igoro y'okobuna ekaunti ya Nyamira. Tutaendelea kufuata naende arigererie amang'ana aya ogototisha iga ng'a ng'a noche orike riruba otisoro bwe ekaunti ya Nyamira. Ekero gwaigurwe asinywa tari gwaiguru korwa Meru naki akorokwa Kawere Mwangaza. Easembuli ne county government ya Abuni gose naki akorokwa Mwangaza tari oro ogende ka? Onye Nyaribo osinyirwe egasi tiga abeke esegi agende areri nka. Igoro y'obotutukanu obwo bogendererete kwenekigwa ase ebunge y'ekaunti ya Nyamira, nigo omoseneta oyo iga atebire ere arache kobwaterana naba MCA ase okwenekia buna ekaunti ya Nyamira ebunge neyemo ere aroro na ebikaro bionsi bi'ebunge ya Nyamira nigo bigokorekana ase amaagacho amanene y'ebunge eyio. MCAs wale mmefika, nataka niwashukuru sana mkiongozwa na majority. Bwana Deputy Speaker, hii speech umetoa mzuri hapa mzuri, omonto takwana buya. Nataka uende ukae pale Nyamira. Assembly yenyu ile tunajua imetangazwa is one. Kuna majengo pale Nyamira. That's why we want you to sit. Vile sisi Nairobi mko na mnajua bunge yetu penye inakaa. So nawashukuru kwa kuja na sisi kama Senate we will stand with you because tunataka muendelee kufanya kazi yenyu ya oversight. Chingaki echio echio nigo omoseneta oyo iga agendereire komoraga ebiara omogavana o Nyamira ase okogenderera goikerania obokurumi ime y'ekaunti eye iga. Chibesa chia vijana 151 million. Tokobori ng'a eke negento kere rahisi. Teba onye ne esise ward chigroup chiria kwaire chibesa nchiri chiechi. Evijana biria gwakonyire mbarabio aba. Nyaribo imoka igoro oteba ng'a seneta omorero agwoke. Koboria omanye omorero ngwoke? Ntagete ntebie omosacha oria ng'a arigererie etibi boronge. Ekero tokomotebia atige oboibi nkomokonya tore. Moroche uniform gwaitwe twabegete? Ng'ai akabegete korwa? Ng'ai abegete korwa? Naye nyaribo nakuonya bwana. Ginkoripotera Getembe korwa ase ekaunti ya Nyamira, Inche Fatigadi Gesemba.